Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat Märsaurier, dem Team Lëtzebuerg hirem Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller maache mär mat iech zesummen e Let's Play. A wëllkomm bei Folg Nummer 8. Mir si jo lescht Kéier just hei op Flori ukomm, zur Richtung vu Collinen. Hei hate mer jo d'Koppel gesinn, wou mer jo de Jirachi an de Mew geholl haten. Genau, déi hate mer jo vun der Box erausgeholl. Erausgeholl? Nee, dat ass nach ugeklappt. Okay. Flori, Einmal am Schëld, Anton kommen, cool. Da kucke mer eis éischt Bier, Marronbier. Nee, tauschen eis Bieren géint Stickeren an. Ok, cool. Sech jo richteg mat deene Stickeren amuséiere kënnen. Flori ass eng wonnerschéin Stad, relativ kleng. Huet am einfach ganz nom Motto huet ewe gefléckt eng Okay. Galaktik. Soen gesäit richteg flott aus dat ganzt Ganzt. Voilà, Okay. Ech muss och menge Schlëssel vun deenen déi am Oh. Okay. Oh, vum Flori. Oh. Okay, an da maache mer elo mol den zweeten. Si mer mol gespaant, wéi dat dat wäert Nummer 1 sinn. Okay, dat ass nach eng Zukunft. Ech hätt elo e bësse méi erwaart. Nummer 2 hat jo awer eventuell en Chalupo. Mee hien huet elo definitiv net. Oh, guck. Vampiro Level 17. Fenster Level 14. An de Sala Level 15. Okay, danke schön. Ja, Glas ziemlich top. Okay. Müssen wir uns da dann fahren. Raus an zeréck. Fir den Youtube eropzebannen. Okay. Ich will mal auf der Südro mal so eine Schon zu während der Ist Hopp, hun de ganze Kampf gepackt ouni elo wierklech selwer ze schueden hei musse ze Santiago verwirrt war. Nee. Schnuddert net, ja genau. Oh, okay. Okay. Oh, och erëm esou vill déi ee Level up kruten. Natierlech Level 18, Shiny Level 15, Sunshine Level 15, Lala Level 16 an Zubat Level 13. Na, hei kritt jiddwereen e Level up. Voilà, an domadder hu mer dann ee vun den 3 Commander besiegt. Oh cool, Schweinux entwéckelt sech. Lucio. Okay. Okay. Ah. Okay, naja, Lala entwéckelt sech och elo grad. Wat ass geschitt? Net vergiessen, bon, där kënnt och ëmmer bei enger Entwécklung B drécken, dann entwéckelt sech de Pokémon net. Jo, dat krut ech bestëmmt esou gesuergt, de Salat an méigleches awer Keng Ahnung, ech fannen Abra iergendwéi scho cool, also méi cool als Kadabra. Ok, voilà, dat hunn ech scho iwwerleet, schon gelaf. Dat war eben och direkt wieder Knockout. Multikulti. Okay, dann schnell kommen. Ja. Na wéi? Du hues dach e schneller Kampf an elo hunn ech dech demotivéiert. Ech hunn en net demotivéiert. Ech hunn e fair an menge Pokémon ausgesi. Na cool. Top. Top. Schalele gefangen. Ist die rosa Version dovunner. Das ist gut. Kommt aber nicht geil, Top. Luxio 16, Koala Level 17, ech muss einfach nach do drécken an iwwer 14. Soulaang mer net en Ewig-Sprang hunn, muss mer dat do drécken. Chaleli ass Level 9. Mat der B drécken an vergissen sech einfach net. Gutt, Wasserpäerd hat een en Ewigschein. Oh, net méi wäit vum Heefelvoll do ewech. Da ass nach en Haus, do muss mer nach eng Kéier vun hei erakucken. Oh, ok, schued. Ah, eise Partner, de Reservoir, net vergiessen, 30 Francs vue Centre Neuberg. Ech hoffen dat Ganzt huet Iech gefall, falls jo, natierlech loosst eis e Like, vergiesst eis och net z'abonéieren fir keng Folg ze verpassen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier.